ndakuramukije kandi mwifurije kugira ibihe byiza wowe tubanye muri iki gitondo. Nkaba nkomeza kugushimira wowe wakoze subscribe nawe utarayikora ngira ngo uyikore kugira ngo kuri uyu murongo mushyashya twatangiye nyuma y'uko buro wa mbere tujye tubanaho neza umunsi ku munsi. Rero amakuru ndamukanye na amakuru nkura muri CONGO nyine ku rubuga rw'intambara niyo ngiye kukubwira uko bihagaze magingo yangaya, ndetse muri kano kanya aho M23 imaze gusatira ibirometero 20 isatira umujyi wa Uvira. Mu makuru agezweho rero ya kano kanya muri CONGO, ihuriro AFC M23 Rwanda n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya CONGO rikomeje kwagura ibirindiro byayo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ryerekeza mu mujyi wa Uvira. Kuri uyu wa 8 Ukuboza mu mwaka wa 2025 abarwanyi ba AFC M23 bambuye ihuriro ry'ingabo za leta ya RDC nyuma yo gusubiranamo uduce two muri teritwari ya Uvira turimo centre ya Nyakabere na Sange. Mbere yo gufata Nyakabere, AFC M23 yabanje gufata Bwegera, Ruberizi, Ruvungi, Rurambo na Katogota iturutse muri centre ya Kamanyora. Imaze amezi 10 igenzura, iri kunyura mu muhanda munini wa RN gatanu ugera mu mujyi wa Uvira, mu gihe AFC M23 kandi iri kurwana imanuka bisa naho ifite intego yo gufata vuba umujyi wa Uvira uherereye mu buyobozi bw'intara ya Kivu y'Amajyepfo bwashyizweho na leta ya RDC. Sange iri mu birometero 30 ugana muri uyu mujyi. Kugira ngo AFC M23 ifate umujyi wa Uvira ivuye muri Sange, isabwa gufata ibindi bice by'ingenzi birimo centre ya Runingo n'iya Kiriba, nazo ziri muri iyi territoire n'urugendo rw'ibirometero 30. Urugamba rwabanje kugorana mu ntangiriro z'iki cyumweru gishize biterwa n'ibisasu byinshi byaraswaga muri Kamanyora. Ubu rwahinduye isura kuko abarwanyi ba AFC M23 bari kugendera ku muvuduko udasanzwe. Ingabo za RDC zatangiye gusubiranamo n'imitwe ya wazalendo bisanzwe bikorana bitewe n'intege nke zikomeje kugaragaza ku rugamba. Ibi bituma kumenya uruhande ruyobora urundi bigorana. Kuri uyu wa 7 Ukuboza 2025 Sange yagenzurwaga n'ihuriro rishingiye ku butegetsi bwa RDC. Ingabo z'iki gihugu zashatse guhungana intwaro zerekeza mu mujyi wa Uvira. Imitwe ya wazalendo irazahagarika izisaba gusiga intwaro. Ubwo ingabo za RDC zangaga icyifuzo cya wazalendo, habayeho imirwano ikomeye yinjiyemo n'ingabo z'u Burundi. Hapfuye abantu barenga 36 barimo abasivili n'abasirikare, abandi barenga 20 barakomereka bikomeye. Imitwe ya wazalendo imenyerewe kugenga ku mabwiriza ihabwa n'ubuyobozi bw'ingabo za leta yatangiye gushinja ingabo za leta gukorana na AFC M23 kuko ntiyumva uburyo ibice byinshi biri gufatwa byihuse. Igiturika cy'igisasu cyahitanye abantu barenga 30 kigakomeretsa abandi 20 mu burasirazuba bwa CONGO nyuma y'amakimbirane yabaye hagati y'ingabo za FARDC n'umutwe wa wazalendo usanzwe ubafasha mu mirwano. Nubwo hari amasezerano yo kurangiza intambara yari aherutse gusinyirwa i Washington, abaturage hamwe n'abayobozi b'imiryango ya societe civile babwiye ikigo cya Associated Press ko FARDC n'abarwanyi ba wazalendo babanje kugirana amakimbirane mbere yaho bumvise igiturika gikomeye mu mujyi wa Sange mu ntara ya South Kivu ku mugoroba wo ku cyumweru. Mu burasirazuba bwa CONGO amatsinda arenga 100 yitwaje intwaro ahora arwana ashaka kugenzura utuduce dukungahaye ku mabuye y'agaciro hafi y'umupaka w'u Rwanda. Muri ayo matsinda harimo na M23 nyine nk'ibisanzwe niyo imaze igihe kinini ibereye ikibazo gikomeye ubutaka bwa CONGO. Uru rutindo rero rutuma aka karere kaba mu bihungabana bikomeye ku isi, hakaba harimuwe abantu barenga miliyoni 7 nk'uko abayobozi babivuga. Iki giturika kibaye hashize icyumweru kirenga gusa kitaranageramo hasinywe amasezerano y'amahoro muri Amerika rero yaberaga i Washington agamije guhagarika intambara iri hagati ya FARDC n'umutwe wa M23. Ariko nubwo hari ayo masezerano, imirwano yacyakomeje nk'uko abatuye ahabera imirwano babitangaza. Abasirikari ba FARDC bari bavuye ku rugamba bashaka kugera mu mujyi wa Uvira, niko Faraja Mahoro Robert avuga, umwe mu bayobozi ba societe civile muri Sange. Bageze muri Sange bategekwa kudakomeza urugendo, ariko bamwe ntibabyemera. Nibwo batangiye kurasana hagati yabo, hanyuma haturika igisasu gihitana abantu benshi cyane.